Nagaland Chedema te Tuesday din first ever twin gate Chedema Model Village aro Chedema Village Gate to inaugurate kurishe. Kote Chedema Village Kharu aro Chedema Model Village Kharu ke 10th NA1 AC laga former MLA Kriho Liezietsu pra fund kurina inaugurate kurishe. Aro Phusacho Baptist Church Council la Executive Secretary Reverend Nivelio Zoe pra dedicate kuri dishe. Gate Construction Committee khan to Sekwetno Visole, Lolole Yapile aro Keviye thakishe. Inaugural event to former MLA Kriho Liezietsu pra grace kurishe special guest hisab. BKK Chedema pra special songs present kurishe. Gate Construction Committee Convener Sekreto Sukre pra Nagaland te gates laga importance opor highlight kurishe, juntu pra Chedema Village aro Chedema Model Village te lead kure. Aibi etia reporter Soshila laga report sai sabo. Moi la naam tu Sekreto Sukre. First te aman Isor ke thanks di ase. Aru Sir Kriho itu gate bana nimite aman khushi pai ase. Shortly ami khata para ekta duita bishi kobole mon ase, hoile bi time bi komti ase, etu para khata para ekta duita koi dibo. Sir Kriho, former MLA, itu gate tu tai sob banai dise. Tai khat mon di kena bhal para aman ke bosti manu laga naam nimite itu banai dise. Tai bosti bi Chedema, tai bi ami la bosti ase, ami manu bi ami manu ase, itu hisab te he tai itu kuri dise. Tai khali itu nohoi kena bosti te ki ki bi kuri dise, aji tak tai la kam kura khan cholai kena bosti khan khushi pai ase. Aru aman bosti te bi kotha kuri ase, gate bhal ekta rakhile mon, kuribole mon, hoile bi bosti la side para takot para napare. Pisa phale para komjor, etu para banabole napara thaka time te Sir Kriho para thik time te aman ke modot kuri kena tai he choto para dangor tok tai khan he sob kuri di kena bishi thanks janai di ase. Amar bosti te biraile, bosti te bira bira jo ja to gate to twins gate eneka ekta bi dikhai nai. Etu para ami bhabna to first Nagaland te gate etu duita twins bana to first ase niki, etu bhani, etu para khushi pai ase. Etu para aman itya bi aru generation aha time te bi etu para kisa ekta history ekta kuri thakibo, etu khushi pai ase. Aru last te aman bahar te jai kena birai thakile bi, alchi hoi kena ahi thakile bi, komjor hoi kena ahi thakile bi, aha kena gate etu twins gate dikhile dukh sukh laga sob harai jai. Mon dukh para sob harai jai. Etu para khushi pai kena aru ghor te bosti te punchi kena aram para family ke bohi thake, cholai thake. Etu para aman bosti manu hobi, dusra bosti manu hobi, ahi bosti te aha khan etu gate te gusia logo mon shanti kuribi, Isor he morom kuri kena, Isor he jindabad di dibi. Etu aman la bosti la naam para etu koi di ase. Bishi thanks. Etu twins gate duita to, ekta to Chedema village laga ase. Aru left side, aha, Kohima para aha to left side te to Chedema Model ase. Duita bi Chedema ase, hoile bi Model village ekta ja para manu bi ahi kena Chedema Model aru Chedema village kote jai, etu confuse hoi jai. Etu para jani bole etia tu aram hoise. Chedema Model village ja bi, Chedema te aha khan bi, etu tu gate sai kena sida ahi bole, confuse na thaki na ahi bole para nimite bishi khushi ase, etu janai di ase. Aman poila forefathers khan etu gate para ama khan ke ja bi aha bi gate ekta thaki na tate ja aha kure. Etu para bosti safe kure. Enemy khan ahi kena ama khan ke attack kuribole thaka khan bi etu gate te bon kurile kon bi bahar para gushibole napare. Etu para gate etu tu ama khan bosti poila forefathers khan time te bi, etia time te bi, aro aha time te bi etu. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.